Yo nunca creí en los milagros de avión. Esos encuentros casuales que cambian vidas en películas baratas. Pero esa tarde, mientras las lágrimas me ahogaban en el asiento 14B rumbo a Madrid, un desconocido se levantó y me tendió la mano, murmurando: no llores solo, cabrón. Cuéntame por qué tu padre te ha convertido en un paria. Y en ese instante, supe que mi secreto, ese que me había carcomido desde los 15 en las calles empedradas de Granada, ya no era solo mío. Era el de un hijo gay y autista. Hijo de un millonario que prefería un cadáver a un escándalo. Pensé que el autismo me había enseñado a navegar el mundo como un laberinto de ecos, donde cada mirada era un grito reprimido y cada roce una trampa. Pero nada me preparó para el día en que mi padre, el gran Alejandro Ruiz, magnate de los viñedos en las colinas de la Alpujarra, me miró a los ojos y dijo: si no puedes ser hombre, no seas nada en esta casa. Y así, con una maleta y un billete de ida, me convirtió en el hijo invisible, el que llora en silencio mientras el mundo aplaude su legado. El rugido de los motores era un zumbido constante en mis oídos, como el de las abejas furiosas que infestaban los olivos de la finca familiar en Granada. Me acurruqué contra la ventanilla, el plexiglás frío contra mi mejilla ardiendo, y dejé que las lágrimas cayeran sin control. No era la primera vez que huía, pero sí la primera en que lo hacía sin un plan, sin el consuelo de mis rutinas obsesivas que me mantenían a flote en el caos de mi mente. El autismo me había regalado esa armadura, listas interminables de tareas, patrones predecibles en el desorden del día. Pero ahora, todo se deshacía como arena entre los dedos. Recordé el momento exacto en que todo se rompió. 3 días atrás, en la terraza de la casa solariega que dominaba el Valle del Darro. El sol de diciembre se filtraba perezoso entre las nubes, tiñendo de oro las tejas de la Alhambra a lo lejos. Yo estaba en mi habitación, esa que mi padre había convertido en un museo de trofeos, diplomas falsos de guijo perfecto, fotos enmarcadas donde sonreía con rigidez al lado de él en eventos benéficos. Pero esa tarde no sonreía. Estaba arrodillado frente a mi portátil, las manos temblando mientras chateaba con Marco, el chico de la universidad que había sido mi primer beso robado en las sombras del Paseo de los Tristes. Te quiero, Diego, había escrito él. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor gitano en la feria, respondí: ven a Granada. Quiero que conozcas a mi familia. Fue un error de novato, de alguien que aún creía en finales felices. Mi padre irrumpió sin llamar, como siempre hacía cuando olfateaba debilidad. La puerta se abrió de golpe, y allí estaba él, con su traje impecable de lana italiana, el mismo que usaba para cerrar tratos millonarios en las bodegas de Jerez. Sus ojos, esos pozos de ambición fría, se clavaron en la pantalla. ¿Qué coño es esto?, gruñó. Su voz un trueno que reverberó en mis costillas. Intenté cerrar la tapa, pero mis dedos, torpes por el pánico, se enredaron en el teclado. El chat quedó expuesto: promesas de noches juntos, fotos mías con una sonrisa genuina que nunca le había regalado a él. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Mi padre se acercó, lento, como un depredador en las viñas oscuras, y leyó en voz alta, cada palabra un latigazo. Te quiero, Diego. Quiero lamer cada centímetro de tu piel hasta que grites mi nombre.
Su rostro se contorsionó en una mueca de asco puro. Genuino. Como si hubiera pisado excremento en las calles del Albaicín. ¿Esto eres tú? ¿Mi hijo? ¿Un maricón autista que se revuelca con otro hombre? Las palabras me golpearon como el viento del siroco. Seco y abrasador. Me encogí en la silla. Mis manos revoloteando en el aire como pájaros heridos. Un tic que el autismo me había legado y que odiaba porque delataba mi vulnerabilidad. Papá. Por favor. Balbuceé. Pero él ya no escuchaba. Sacó su teléfono y marcó un número. El de su asistente personal. El que organizaba mi vida como si fuera un apéndice prescindible. Prepara un billete para Madrid. Para esta noche. Y que no vuelva a poner un pie en esta casa hasta que se cure de esta aberración. No hubo discusión. No hubo súplicas que sirvieran. Mi madre. Esa sombra etérea que flotaba por los pasillos con perfumes caros y sonrisas falsas. Ni siquiera levantó la vista de su copa de vino. Ella siempre había sido así, una aliada silenciosa del patriarca. Sacrificando a sus hijos por la fachada de la familia Ruiz. Yo era el mayor. El problemático. Diagnosticado con autismo a los 7 años después de que rompiera un jarrón Min en una crisis sensorial durante una cena con inversores. Desde entonces, mi vida había sido una serie de terapias encubiertas. Escuelas privadas donde corregían mis manías. Y un amor condicional que se evaporaba ante cualquier grieta en la armadura. Salí de la casa esa noche con una maleta prestada y el peso de Granada en el pecho. La ciudad. Con sus callejones laberínticos y el eco de las palmas en la mezquita. Había sido mi refugio. Caminé por el Sacromonte. Donde los duendes flamencos susurraban secretos en las cuevas. Y lloré por Marco. A quien no pude ni despedirme. Él era mi ancla. Un estudiante de arquitectura con ojos verdes como los cipreses de la sierra. Que me había enseñado a besar sin miedo en los rincones olvidados del Generalife. Pero ahora. Todo eso era un lujo que mi padre me arrebataba. Como si mi orientación sexual fuera una deuda impagable en sus cuentas bancarias. En el aeropuerto de Granada. El control de seguridad fue un suplicio. El pitido de los detectores me taladraba los oídos. ¿Y el agente? Un tipo con bigote recortado y mirada indiferente. Me cacheó con manos ásperas que me hicieron retroceder. Tranquilo. Chaval. No muerdo. Dijo. Pero sus palabras solo avivaron el fuego en mi interior. Subí al avión con el estómago revuelto. El asiento reclinable como una tumba estrecha. Y entonces, mientras el despegue me presionaba contra el respaldo, las lágrimas brotaron. No pude contenerlas. Sollozos ahogados que atraían miradas furtivas de los pasajeros, una familia con niños inquietos. Un ejecutivo tecleando furiosamente en su laptop. Una anciana con un rosario entre los dedos. Intenté taparme la boca con la manga de mi sudadera. Esa que Marco me había regalado con un estampado de la Alhambra bordado a mano. Pero era inútil. El autismo amplificaba todo, el llanto era un torrente. Un desborde sensorial que me dejaba expuesto. Crudo. Cálmate. Diego. Me repetía en loops mentales. Pero el pánico era un ciclo vicioso. Un remolino que me arrastraba al fondo. Y entonces, él se levantó. El asiento 14A. El del pasillo. Un joven de mi edad. Quizás 25. Con cabello negro ondulado que le caía sobre la frente y una mandíbula cuadrada que gritaba confianza andaluza.
Llevaba una camiseta ajustada con el logo de un festival de jazz en Málaga. ¿Y sus ojos? Castaños como la tierra roja de las huertas granadinas. Se clavaron en mí con una mezcla de curiosidad y empatía que me desarmó. Oye. ¿Estás bien? Susurró, inclinándose sobre el reposabrazos. Su voz un ronroneo suave que cortaba el ruido del avión como un cuchillo caliente en mantequilla. Negué con la cabeza. Incapaz de hablar. Las lágrimas emborronando su rostro en mi visión periférica. Él no se inmutó. Sacó un pañuelo de su bolsillo, de esos de algodón fino, con iniciales bordadas, y me lo tendió. Su mano rozando la mía por un segundo que duró una eternidad. El contacto fue eléctrico. Un chispazo que mi cuerpo autista registró con precisión quirúrgica, calor. Textura áspera. Un leve olor a colonia cítrica que me recordó los limoneros de La Vega. No llores solo. Cabrón, dijo. Con esa franqueza sureña que no pide permiso. Soy Alejandro. Siéntate derecho y cuéntame. ¿Es una ruptura? ¿Familia? ¿O Granada te ha roto el alma como a todos? Su nombre me golpeó como un eco. Alejandro. Como mi padre. Pero sin el peso del legado. Lo miré. Realmente lo miré. Y en ese vuelo suspendido sobre las nubes, comencé a derramar no solo lágrimas, sino palabras. Palabras que había guardado como veneno en una botella rota. Le conté todo. O al menos lo que pude articular entre sollozos entrecortados. Alejandro escuchaba sin interrumpir. Su cuerpo inclinado hacia mí como una encina doblada por el viento. Absorbiendo cada sílaba sin juicio. ¿Sigue? Murmuraba cuando mi voz se quebraba. Y yo continuaba. Deshilachando el tapiz de mi vida en Granada como si fuera un bordado gitano deshecho. ¿Nací en esa ciudad de contrastes? Donde el Islam y el catolicismo se besan en las paredes de la Alhambra. Y el sol quema la piel mientras las sombras de la sierra refrescan el alma. Mi padre. Alejandro Ruiz el Mayor, así lo llamaban en los mentideros de la Cámara de Comercio. Había construido su imperio desde cero. Huérfano de la posguerra. Con manos callosas de vendimiar uvas en las laderas de Guadix. Escaló hasta convertirse en el rey de los vinos exportados a Europa. El Ruiz que hace llorar de placer a los franceses. Bromeaban en las tabernas del Realejo. Pero en casa. Era un tirano de expectativas. Un hombre que medía el amor en hectáreas y balances anuales. Yo era su primogénito. El heredero designado desde que gateé por los viñedos. Oliendo a tierra fértil y mosto fermentado. Pero el autismo irrumpió como una tormenta en el desierto, a los 3 años. No hablaba, a los 5. Obsesionado con alinear las botellas en la bodega hasta que el sol se ponía. Mi madre. Isabel. Una belleza sevillana de ojos almendrados y herencia de bailaoras. Lo encubrió todo. Es solo un niño sensible. Decía a las visitas. Mientras me inscribía en terapias privadas en Madrid. Viajes que ella disfrazaba de vacaciones. Crecer en esa jaula dorada fue como bailar flamenco sobre cristales, cada paso un corte. Pero la música no paraba. En el colegio jesuita de Granada. Los curas me miraban con lástima. Sus rezos un bálsamo falso para mí, pecado de la mente. Mis compañeros. Hijos de banqueros y toreros. Me apodaban el bicho raro. Y yo respondía con silencios ensordecedores. Contando las baldosas del patio para no explotar. El autismo me regaló hipersensibilidad, el roce de una etiqueta en la camisa era tortura. El bullicio de la recreo un asalto.
Pero también me dio refugios, las tardes en la biblioteca municipal, devorando libros sobre historia morisca. O las noches en el balcón, escuchando el agua del Darro murmurar secretos. Mi padre lo toleraba mientras no interfiriera con el negocio. Serás un Ruiz, Diego. Punto. Decretaba durante las cenas familiares, donde el coñac fluía como sangre y las conversaciones giraban en torno a fusiones y adquisiciones. Mi hermano menor, Javier, de 15 años. Era el dorado, extrovertido, deportista. El que posaba en las campañas publicitarias con una sonrisa que vendía botellas. Yo era el sombra. El que calculaba rendimientos en silencio. El autista útil que memorizaba contratos en 3 idiomas. La grieta se abrió en la adolescencia, cuando el deseo despertó como un fuego en las entrañas. A los 15. En las duchas del instituto después de educación física. Vi a Raúl, el capitán del equipo de fútbol, con su cuerpo esculpido por el sol andaluz. Y algo se removió en mí que no era admiración. Era hambre. Pura y cruda. Me masturbé esa noche pensando en él. Y el placer vino mezclado con terror. ¿Qué era esto? ¿Por qué mi cuerpo anhelaba lo prohibido en una ciudad donde el machismo se tejía en las tapas y los chistes de bar? Lo reprimí durante años, enterrándolo bajo capas de obediencia. Estudié en la Universidad de Granada. ADE con especialidad en enología. Porque mi padre lo ordenó. Serás mi sucesor. O nada. Amenazó. Las fiestas en los bares de la calle Elvira eran un infierno sensorial, música atronadora. Cuerpos sudorosos rozándome. Olores a tabaco y perfume barato que me inducían náuseas. Me aislaba en las esquinas, fingiendo leer en mi teléfono. Hasta que conocí a Marco en una clase de historia del arte. Él era italiano, becado por un semestre, con acento que rodaba como grava en el Guadalquivir y manos que pintaban croquis de la catedral con trazos fluidos. Nos encontramos en la biblioteca de la Facultad de Filosofía. Yo obsesionado con un libro sobre Lorca, el poeta granadino que había ardido en su homosexualidad como una hoguera. Y él sentado enfrente, garabateando. Federico era un mártir del deseo, dijo. Y sus ojos se engancharon a los míos. Hablamos horas. Y en esas conversaciones, mi armadura se agrietó. Marco no me veía roto, me veía entero. Nuestro primer beso fue en el mirador de San Nicolás, con la Alhambra como testigo eterno. La noche era tibia. El aire cargado de jazmín y el lamento lejano de un cantejondo. Sus labios sabían a vino tinto y promesas. Y yo, por primera vez, no conté los segundos, me perdí en él. El autismo hacía que el tacto fuera abrumador, demasiado intenso. Demasiado todo. Pero con Marco, era un diluvio bendito. Me enseñó a navegarlo. Respira conmigo, Diego. 1, 2, 3. Hicimos el amor en su piso de alquiler en el Zaidín. Un cuchitril con vistas a la Sierra Nevada. Y allí, entre sábanas revueltas y jadeos ahogados, me sentí vivo. Gay. Autista. Pero vivo. Pero Granada no perdona los secretos. Mi padre, con su red de informantes, empleados leales que chismorreaban en las vendimias, empezó a sospechar. ¿Estás distraído, hijo? ¿Mujeres? ¿O algo peor? Preguntaba en las reuniones familiares.
sus ojos perforándome como taladros. Yo mentía. Tejía excusas sobre exámenes y proyectos. Pero el estrés me carcomía, tics más frecuentes. Noches en vela contando grietas en el techo. Marco notaba mi tormento. Díselo. Amor. O nos iré a Roma juntos. Pero el miedo era un grillete, perder la herencia. La casa. El nombre Ruiz. En Andalucía. Ser gay era tolerable si eras discreto. Un torero con amantes en las sombras, pero autista y abiertamente queer. Eras un escándalo que mancillaba viñedos enteros. La presión se acumulaba como nubes de tormenta sobre la sierra. Mi madre. En sus momentos de debilidad etílica. Susurraba, tu padre solo quiere lo mejor para ti. Diego. Sé normal. Javier. Mi hermano. Me evitaba. Avergonzado por asociación. Y yo. En el epicentro. Me ahogaba en silencio. Sacrificando pedazos de mí por un amor filial que nunca sería recíproco. Hasta esa tarde fatal. Cuando el chat expuso mi verdad como un rayo en la oscuridad. De vuelta al avión. Alejandro asentía. Su mano aún sobre la mía. Un ancla en la turbulencia. Tu viejo es un dinosaurio. Diego. En Granada. Hay más amor en una soleá que en todos sus vinos juntos. Su empatía me desarmaba, no era lástima. Era reconocimiento. ¿Y tú? ¿Por qué viajas solo? Pregunté. Mi voz ronca por el llanto. Él sonrió. Una curva ladeada que iluminaba su rostro. Huyendo de mi propia mierda. Pero oye. Aterrizamos en Madrid en 2 horas. ¿Cena? Mitrit. Y cuéntame más de ese Marco. Suena como el tipo que te mereces. Asentí. Exhausto pero esperanzado. Mientras el avión descendía hacia la meseta castellana. Por primera vez. El futuro no era un vacío, era una puerta entreabierta. Madrid nos recibió con su bullicio implacable. Un contraste brutal con la serenidad laberíntica de Granada. El aeropuerto de Barajas era un hormiguero de voces superpuestas. Anuncios en megafonía que me taladraban los oídos como clavos. Y el olor a café quemado y desinfectante. Mi autismo se revelaba, el mundo se volvía un collage borroso. Y solo la presencia de Alejandro. Caminando a mi lado con paso firme. Me mantenía anclado. Él cargaba mi maleta como si fuera suya. Charlando sobre nimiedades, el tráfico infernal. El calor inesperado de diciembre, para distraerme del caos. Cenamos en un mesón cerca de la Puerta del Sol. Un sitio con azulejos sevillanos y jamón colgando del techo como trofeos de caza. Pidió tapas sin consultarme, croquetas cremosas. Alioli picante. Y una jarra de sangría que rechacé por el azúcar que me alteraba. Come. Diego. La vida no se arregla con ayunos. Dijo. Empujando un plato hacia mí. Mientras masticaba. Le conté más, las noches en que mi padre me arrastraba a catas de vino con clientes homofóbicos. Obligándome a estrechar manos sudorosas y reír chistes sobre maricones en el armario. Tú eres mi carta de presentación. Me decía él. Ignorando cómo mi piel se erizaba al tacto ajeno. Alejandro fruncía el ceño. Su tenedor suspendido. Ese hombre no te ve. Diego. ¿Te usa? ¿Y tu madre? No dice nada. Le hablé de ella, Isabel. La reina destronada.
que había sacrificado su juventud por el Imperio Ruiz. Bailarina frustrada en Sevilla. Conoció a mi padre en un tablao y lo siguió a Granada, abandonando los tacones por faldas plisadas y recepciones. Ahora, a los 50, bebía vermú en la terraza, mirando la Alhambra como un sueño lejano. Ella sabe, admití. Pero elige el silencio. Es más fácil que el divorcio en esta familia. La Vica CH se había acumulado en capas, como los sedimentos en las bodegas familiares. Desde niño, mi autismo era un secreto familiar. Un defecto que se corregía con tutores privados y veranos en clínicas suizas. Mi padre lo veía como una mancha en su linaje. ¿Por qué no eres como Javier? Él no cuenta azulejos para dormir. Las terapias eran brutales, sesiones donde me forzaban a mirar a los ojos, a ignorar el zumbido de las luces fluorescentes, a actuar normal en cenas donde inversores olían a colonia fuerte y codicia. Yo obedecía, tragándome el malestar, porque el rechazo dolía más que el esfuerzo. Y luego, la sexualidad. La reprimí hasta Marco. Pero incluso con él. El de Amnen era constante. En Granada. El amor gay florece en las sombras, besos furtivos en el Carmen de los Mártires. Apps de citas que borraba por paranoia. Mi padre, devoto de la Virgen de las Angustias, asistía a misas donde el cura tronaba contra los pecados de Sodoma. Una vez, en una procesión de Semana Santa, me obligó a cargar un paso. El peso de la madera hundiéndome los hombros como metáfora cruel. Padece por tus hermanos. Hijo, dijo. Pero yo padecía por mí. Por el deseo que me hacía cuestionar todo. Marco fue mi salvación temporal. Vivíamos en secreto, picnics en el Parque de las Ciencias, donde yo le explicaba la botánica de los invernaderos con pasión obsesiva. Y él me dibujaba desnudo en cuadernos que quemaba después por miedo. Pero el estrés me consumía. El autismo amplificaba la culpa, loops de pensamientos donde imaginaba a mi padre descubriéndonos. Su decepción un eco infinito. Eres demasiado sensible, Diego, me decía Marco, besando mis sienes. Eso es lo que te hace hermoso. Sin embargo, la presión familiar escalaba. Mi padre empezó a concertar citas, hijas de socios. Rubias insípidas con sonrisas ensayadas. Cásate con una de ellas. Tendrás la vida resuelta. Rechacé a todas, excusándome con me estoy enfocado en los estudios. Pero él olía la mentira. Las discusiones se volvieron rituales, en la sala de la finca, con el fuego crepitando en la chimenea. Me acusaba de egoísmo, de traicionar el nombre Ruiz. Yo me disculpaba. Siempre. Porque el autismo me hacía odiar el conflicto. Preferir la paz falsa al estallido. Una noche, después de una cena con inversores donde fingí risas ante chistes machistas, exploté en privado. Corrí al baño de la bodega, vomitando el vino y la rabia. Mis manos golpeando las baldosas frías hasta sangrar. Marco vino esa madrugada, escalando la verja como un ladrón romántico. Y me encontró acurrucado en el suelo. Déjalo todo, Diego. Ven conmigo. Pero yo no podía. La lealtad filial era un virus, arraigado en mi sangre andaluza. Alejandro, en el mesón, me sirvió más croquetas. Estás atrapado en su red.
Pero las redes se rompen. ¿Qué pasó después del chat? ¿Te dio una salida? Negué. Recordando la humillación, mi padre confiscando mi teléfono. Revisando mensajes como un inquisidor. Estás enfermo. Hijo. Pero te curaremos. Mandó a un especialista. Un terapeuta cristiano que citaba la Biblia y hablaba de terapias de conversión disfrazadas de consejería. Sesiones donde me obligaban a ver fotos de mujeres desnudas. Midiendo mi respuesta. Mientras yo disociaba. Contando las grietas en la pared. El de Nen culminó en aislamiento, prohibido ver a Marco. Confinado a la finca bajo vigilancia de sirvientes leales. Llamé a mi madre una noche. Sollozando, ayúdame. Mamá. Ella suspiró al teléfono, tu padre solo quiere protegerte del mundo. Diego. Sé paciente. Paciente. Esa palabra era un puñal. Yo. Que contaba respiraciones para no colapsar. Era el impaciente por querer ser yo mismo. En Madrid. Con Alejandro. El peso se aligeraba un poco. Pagó la cuenta y me llevó a su piso en Malasaña. Un ático desordenado con vinilos de flamenco fusión y plantas colgantes. Quédate unos días. Piensa. Dormí en su sofá. Soñando con Granada, el eco de las campanas de la catedral. El aroma a azahar en primavera. Al amanecer. Alejandro preparó café solo. Fuerte como el de las tabernas granadinas. Cuéntame de tu autismo. ¿Cómo lo sientes en el día a día? Le hablé de las sobrecargas, el tacto de la lana que me raspaba la piel. Los ruidos que se amplificaban en sinfonías caóticas. Él escuchaba. Fascinado. Eres como un radar humano. Diego. Sensible a lo que otros ignoran. Por primera vez. No era una carga, era un don. Pero el teléfono vibró, un mensaje de mi padre. Vuelve cuando estés curado. O no vuelvas. El nudo en mi garganta se apretó. El Vic ACH no había explotado aún, era un volcán dormido. A punto de despertar. Los días en Madrid se estiraron como chicle. Dulces pero pegajosos. Un respiro antes de la inevitable caída. Alejandro me arrastraba a sus rutinas, paseos por el Retiro al amanecer. Donde el lago reflejaba sauces llorones y mi reflejo distorsionado, cafés en Chueca. El barrio queer que palpitaba con banderas arcoíris y besos públicos que me sonrojaban. Aquí puedes ser tú. Sin máscaras. Decía él. Su brazo rozando el mío casualmente. Un contacto que mi autismo registraba como olas suaves en la playa de la costa tropical. Pero el pasado no se evaporaba. Llamadas ignoradas de mi madre. Mensajes de Javier pidiéndole explicaciones. Y Marco, un WhatsApp desesperado. Diego. ¿Dónde estás? Tu padre me llamó. Dijo que te has vuelto loco. Mi corazón se contrajo, el aislamiento había llegado a él también. Respondí a medias. Excusas vagas. Pero el daño estaba hecho. El Vic ACHAM se convertía en veneno lento, noches en vela. Contando las grietas del techo del ático de Alejandro. Loops de culpa que me arrastraban al borde. Alejandro notaba mis recaídas. Háblame. Cabrón. No te guardes la mierda. Así. Entre cervezas en terrazas y sesiones improvisadas de jazz en garitos subterráneos. Le conté el turning point, el día en que el secreto estalló como una granada en la finca.
Había pasado una semana desde el descubrimiento del chat. Mi padre me había confinado a reflexión. Como llamaba a la prisión domiciliaria. La finca. Con sus viñedos interminables y el rumor constante de las fuentes moriscas. Se volvió claustrofóbica. Caminaba horas por los senderos, pisando uvas maduras que manchaban mis zapatillas. Imaginando fugas imposibles. El terapeuta venía 2 veces por semana, un hombre seboso llamado Don Rafael. Con aliento a ajo y Biblias en el maletín. La homosexualidad es una elección. Diego. El autismo la agrava. Rezarás y resistirás. Las sesiones eran tortura. Me sentaba en su oficina improvisada en la biblioteca. Paredes forradas de tomos sobre enología que yo conocía de memoria. Y él proyectaba slides, imágenes de familias normales. Citas de Levítico. Repite, soy un hijo de Dios. No un esclavo del pecado. Mi mente se rebelaba, contaba las motas de polvo en el proyector para disociar. Pero el peor era el ejercicio de aversión, ver vídeos de hombres besándose mientras él narraba horrores bíblicos. Mi estómago se revolvía. No por el contenido, sino por la violación. Una vez. Vomité en su alfombra persa. Limpia tu alma primero. Espetó él. Mi madre irrumpió una tarde. Pálida como la luna sobre el sacromonte. Diego. Tu padre está preocupado. Ha cancelado viajes por ti. Mentira. Él viajaba a Jerez. Cerrando tratos. Dejando que sirvientes me vigilaran. Ella me abrazó. Su perfume a gardenia sofocándome. Cásate con Carmen. La hija de los López. Tendrás una vida estable. Lágrimas en sus ojos. Pero no por mí, por el escándalo que amenazaba su estatus en los salones de té de la Alta Alhambra. El clímax del Nen llegó en una cena familiar. Orquestada como una ejecución. Mi padre invitó a los López, él. Un viticultor rival convertido en socio, ella. Una matrona con joyas que tintineaban como cadenas, y Carmen. 23. Con vestido rojo y ojos vacunos. La mesa estaba puesta en el comedor principal. Candelabros de plata iluminando platos de gazpacho y cordero al horno. Javier charlaba animadamente con Carmen. Su risa un puñal en mi costado. Cuéntanos sobre tus estudios. Diego. Dijo mi padre. Su voz un mandato disfrazado de cortesía. Intenté responder. Pero el ruido, cubiertos chocando. Voces superpuestas, me sobrecargó. Mis manos temblaron. Un tic visible. Carmen sonrió. Condescendiente, ¿estás nervioso? Es normal en una cita. No era una cita, era una trampa. Mi padre guiñó el ojo a don Rafael. Sentado al fondo como un confesor. Diego ha estado reflexionando. Pronto estará listo para el mundo. El mundo. Su mundo, heteronormativo. Productivo. Sin fisuras autistas. Exploté en silencio al principio. Cuando Carmen extendió la mano para conocerme mejor. Su roce fue como papel de lija en mi piel. Retrocedí. Derribando una copa. El vino tinto se derramó como sangre sobre el mantel blanco. Mira lo que has hecho. Siseó mi padre. Su rostro enrojecido. Javier se rió nervioso, mi madre palideció. Lo siento. Murmuré. Pero el pánico escaló.
Las palabras brotaron. Un torrente incontrolable, no soy como queréis. Amo a hombres. Soy gay. Y autista. Y no me curaréis. El silencio fue un vacío absoluto. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi padre se levantó. Lento. Su silla raspando el mármol como uñas en una pizarra. Fuera de mi casa. Ahora. No gritó, peor. Lo dijo con calma glacial. Como despidiendo a un empleado inútil. Don Rafael murmuró una oración, Carmen se tapó la boca, Javier me miró con traición. Corrí a mi habitación. Empacando a ciegas, fotos de Marco. Mi sudadera favorita. Un libro de Lorca manoseado. Mi madre me siguió. Suplicando en el pasillo, Diego. No. Piensa en el escándalo. En la familia. Pero yo ya no era familia, era el chivo expiatorio. En el aeropuerto. Solo. El turning point se hundió en mí como un ancla. Llamé a Marco, no contestó. El billete a Madrid era mi exilio. Pagado por la tarjeta que mi padre cancelaría al amanecer. En el avión. El llanto fue catarsis y agonía, dolor crudo. Luego un vacío tetere. Donde el mundo se volvió gris. Los ruidos un zumbido distante. Alejandro. Escuchando mi relato en su ático. Me abrazó por primera vez. Chocabas contra la pared. Diego. Pero ahora. Estás libre. Libre. La palabra resonaba hueca. ¿A qué precio? Esa noche. Soñé con la Alhambra en llamas. Mi padre riendo entre las ruinas. Al día siguiente. El teléfono sonó, mi padre. Recoge tus cosas de la finca. Un mensajero las enviará. No vuelvas hasta que seas un hombre. Colgué. Temblando. El fondo del pozo era real, solo en Madrid. Sin red. Con un autismo que gritaba por rutinas perdidas y un corazón queer sangrando por rechazos acumulados. El clímax no llegó con fanfarrias ni gritos, fue un susurro en la tormenta. Un quiebre interno que me liberó y me destrozó a partes iguales. Después de la llamada de mi padre. Madrid se volvió un laberinto hostil, calles atestadas que me asfixiaban. Metros subterráneos con ecos que multiplicaban mi ansiedad. Alejandro me acogió. Pero la culpa me roía, ¿qué soy para ti? ¿Una carga? Le pregunté una noche. Mientras él preparaba tortilla en su cocina diminuta. El aceite chisporroteando como mis nervios. No eres carga. Eres un superviviente. Respondió. Volteando el plato con maestría andaluza. Pero yo sabía la verdad, mi exilio era contagioso. Un virus que infectaba relaciones. Llamé a Marco finalmente. Desde un locutorio en Gran Vía. El plástico de la cabina sudado contra mi palma. Diego. ¿Qué coño pasó? Tu padre me amenazó, aléjate de mi hijo o te arruino. Su voz era un hilo tenso. ¿Y en ese momento? Lo supe, el amor. Por puro que fuera. No resistía la sombra de los Ruiz. Colgué sin despedirme. El receptor pesado como plomo. Regresé al ático y... Por primera vez. Confronté a Alejandro no como salvador. Sino como espejo. Quiero volver a Granada. Enfrentarlo. Decirle lo que nunca dije. Él palideció.
Su cuchillo detenido sobre una cebolla. Estás loco. Te destrozará. Pero yo insistí, el autismo me había enseñado a obsesionarme con cierres. Y este era el mío. Compré un billete de regreso con mis últimos euros. Un tren nocturno que me depositó en la estación de Granada al alba. El cielo teñido de púrpura como moretones. La ciudad me recibió con familiaridad traicionera, el aroma a pan recién horneado en las panaderías del centro. El tañido de las campanas de San Salvador. Caminé hasta la finca en un taxi destartalado. El taxista parloteando sobre el frío inusual. Ajeno a mi tormenta interna. La verja estaba abierta. Un descuido o una trampa. Entré por el camino de grava, que crujía bajo mis pies como huesos rotos. La casa solariega se erguía imponente. Sus balcones de hierro forjado custodiando secretos. Mi padre estaba en la terraza. Fumando un puro. Su silueta recortada contra la Sierra Nevada. No se volvió al oír mis pasos, lo hizo cuando hablé. Soy yo. Papá. Y no me he curado. Se giró despacio. Su rostro una máscara de granito. El puro humeando como ira contenida. Te dije que no volvieras así. Sus ojos barrieron mi figura desaliñada, vaqueros raídos. La sudadera de Marco aún oliendo a él. ¿Has perdido peso? ¿Madrid te ha enseñado algo? No respondí con palabras, respondí con verdad. Me acerqué. El corazón martilleando un ritmo flamenco. Y dejé caer la bomba que había fermentado en mi pecho, te odio por lo que me has hecho. Por tratarme como un defecto en tu imperio. Soy gay. Papá. ¿Autista? Y eso no es una elección, es quien soy. Me has robado mi infancia con terapias. Mi juventud con mentiras. Y ahora mi futuro con tu orgullo. Él se levantó. El puro cayendo al suelo. Aplastado bajo su zapato. Insolente. Todo lo que tienes es mío. La casa. Los viñedos. Tu nombre. ¿Crees que un maricón autista puede llevar esto? Su voz se quebró al final. No de emoción, sino de rabia pura. Pero yo no retrocedí. El autismo. Mi defecto. Me dio claridad quirúrgica, vi las grietas en él. El hombre que había perdido a su padre en la guerra y juró no ser débil. Renuncio a todo. Dije. Las palabras un bálsamo y un veneno. No quiero tu dinero. Quiero mi vida. Saqué el anillo de oro que me había dado a los 18. Símbolo de herencia. Y lo lancé al emparrado. Brilló un instante en el sol matutino. Luego rodó olvidado. Mi madre salió entonces. Atraída por los gritos. Su bata de seda ondeando como una bandera de rendición. Diego. Por Dios. Suplicó. Pero yo la corté, tú también. Mamá. Elegiste esto. El silencio. ¿Adiós? Javier asomó desde una ventana. Su rostro pálido. Pero no bajó, el cobarde. Mi padre se acercó. Su aliento a tabaco y rencor. Ve. Y no esperes nada. No hubo golpes. No violencia física, el clímax fue emocional. Un corte limpio. Me di la vuelta y caminé. Las lágrimas calientes en las mejillas. Pero el pecho liviano. En el taxi de regreso a la estación. Llamé a Alejandro, lo hice.
¿Renuncié? Su risa fue un alivio. Bienvenido al Club de los Libres. Diego. Pero la libertad tenía garras. En el tren a Madrid. El agotamiento me golpeó. ¿Dónde dormiría? ¿Cómo sobrevivir sin la red de seguridad Ruiz? El autismo clamaba por estructura. Y yo estaba en caída libre. Alejandro me esperó en Atocha. Con una manta y una promesa: quédate. Buscaremos trabajo juntos. Tú. Con tu cabeza para números, yo. Con mis contactos en el jazz. Esa noche. En su cama, por primera vez compartida. El roce de su piel fue exploratorio. No urgente. Besos tentativos. Sus manos guiándome con paciencia. Sin prisa. Murmuró. Hicimos el amor despacio. Mi cuerpo autista respondiendo en oleadas controladas. Placer sin sobrecarga. Era diferente a Marco, no salvación. Sino compañía. Desperté a su lado. El sol filtrándose por las persianas. Y por un momento. El mundo fue simple. Pero el precio se cobraba. Días después. Un sobre llegó, papeles de desheredación. Firmados con la floritura de mi padre. Mi madre adjuntó una nota: perdóname. Te quiero a mi manera. La queme en el fregadero. El humo subiendo como oraciones no dichas. La curación no fue un río sereno, fue un Guadalquivir crecido. Turbulento y fértil. Arrastrando sedimentos de dolor antes de calmarse. En Madrid. Con Alejandro. Construir rutinas nuevas, mañanas contando las baldosas del metro para anclarme. Tardes en una librería de segunda mano donde clasificaba volúmenes por editorial. Mi obsesión autista convertida en virtud. Él tocaba en un club de jazz en Lavapiés. Saxofón que lloraba soles y lunas. Y yo lo veía desde la barra. Su silueta un faro en la penumbra. El precio de mi padre llegó en oleadas. Rumores en Granada: el hijo de Ruiz se volvió loco. Renegó de todo por un vicio. Mi hermano Javier me bloqueó en redes, mi madre enviaba cheques mensuales. Anónimos. Que devolvía. Pero él. El patriarca. Pagó en silencio. Un infarto leve en primavera. Susurrado por un primo lejano: demasiado estrés. Desde que te fuiste. No volví al funeral fingido que imaginaba, en cambio. Planté un limonero en la azotea de Alejandro. Sus frutos un recordatorio ácido de la Vega perdida. Alejandro y yo crecimos juntos. Él confesó su propia herida, huérfano de madre. Criado por un padre herrero en las cuevas del Sacromonte. Que lo golpeaba por soñar demasiado. Por eso el jazz libera lo que duele. Nuestro amor era pragmático. Andaluz, discusiones por tonterías resueltas con sexo reconciliador. Viajes en tren a Sevilla para ver ferias donde bailábamos sin gracia pero con alma. El autismo seguía ahí, crisis sensoriales en mercados abarrotados. Noches de insomnio contando estrellas desde el tejado. Pero Alejandro aprendía mis códigos: respira conmigo. 1, 2, 3. Contacté a Marco un año después. Un café neutral en Atocha. Él había vuelto a Roma. Con un nuevo amor. Pero sin rencor. Fuiste mi primer fuego. Diego. Quémate tú ahora. Nos abrazamos como hermanos. Y en ese cierre. Sané una parte rota. Granada me llamó de vuelta. No por nostalgia. Sino por justicia. Regresé solo.
2 años después. Para una feria del vino en el Auditorio Manuel de Falla. Mi padre estaba allí. Más delgado. El bastón un accesorio nuevo. Nuestras miradas se cruzaron en el bullicio de catas, él se acercó. El orgullo agrietado por el tiempo. Hijo, dijo. Voz ronca. No, Diego, hijo. He leído sobre ti. Ese trabajo en la editorial. Bien hecho. Asentí. El corazón un tambor sordo. No vuelvo. Papá. Pero no te odio ya. Le conté de Alejandro. De mi vida queer y autista. Sin filtros. Él escuchó. El vaso de vino temblando en su mano. Fui un cabrón. Tu madre. Se fue el mes pasado. Cáncer. Me dejó solo con mis viñedos. El pago, soledad. La finca vacía. Ecos de ausencias. No perdoné del todo, no era un cuento de hadas. Pero le di una foto nuestra. De niños en la Alhambra. Y me fui. El darro murmurando absoluciones. Ahora. 3 años después. Vivo en un piso modesto en Malasaña. Con Alejandro y un gato callejero que cuenta pelotitas de lana como yo cuento grietas. Escribo memorias para una editorial queer. Palabras que fluyen como vino joven, crudas. Embriagadoras. Granada es un tatuaje en el alma. No una cadena. ¿Valió la pena el exilio? Sí. Porque en el fondo del pozo encontré no solo supervivencia, sino renacimiento. ¿Y tú? Lector. ¿Hasta dónde llegarías por ser tú mismo? En las calles empedradas de esta España nuestra. La respuesta no es un grito, sino un paso firme hacia la luz.